Lo kacharliji aphan kesung thektik adim pulote Socheng Dhenta constituency ahavar along ta elonglo pule pudamdet seta henone. Bangso kasiksak aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi ahin pen rat aphan mathaponsi Den Arong along EM barim kalitang Bhuban Chandra Terang chikimo amen pen hostel kimrang piponlo. Lahenlo EM barim kalitang Bhuban Chandra Terang chikimo hostel lo. Bangso hostel lake kedamtang 2018-19 abaha Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chethanponsi special one time grant package atangka pensi inglong ahavar kedukdet lo kacharli osomar atum aphan panongponsi kimrangponlo. Bangso a-hostel kekim pen ajok thedong, therebasa, Ruipilangso athoi pen chenglok penang an keduk kelak lo kacharli osomar atum labangso hostel along akejoi pensi lo kacharli aboha dothak longlo. O kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Den Arong ahithi adung, jasemet Socheng, Nomati constituency keparlo labangso ahavar si dolo. Labangso ahavar along Rongklir Dap pu labangso arong along, jasemet hidi ajai along labangso neliphi labangso karjap, karlitang Bhuban Chandra Terang, abarim EM alangli amen pensi labangso memorial hostel mate underprivileged childrens atum aphan mate keduk kelak lo charli osomar atum aphan isi kedo adim labangso avarsai pekponlo. Jasemet labangso special one time grant labangso a-package CEM Tuliram Ronghang pensi paridengponlo. Lapen ladak Socheng Dhenta constituency pen kethurdun local MAC mate EM Kache Rongpipi Baideo ahin pensi labangso chepatirpiponlo. Alanglitum jasemet labangso asai hem kekimpon abang, kekim kerangpon abangke lalo underprivileged student mate inglong arlok kedo lo charli osomar atum school an kevang kedam kevang kasiksak dokok nang mate alanglitum aphan ansose kecharli avarsai kepekponji aphansi labangso hostel kimrangponlo. 2018, 2019 labangso one time grant special package pensi labangso hostel kimrangponlo. Lasi ladak penang an thedong, therebasa, Ruipilangso pen chenglok, Socheng Dhenta constituency abangke jasemet 80% abangke inglong arlok saide. Lasi labangso hako pen kedo inglong arlok kedo riso ejang atum jasemet lo charli ahin Den Arong ahithi school along an mate parkhu along an ke helopik asonsi alanglitum aphan ke nangmandet asonlo. Lasi alanglitum aphan do adim pen ladak pensi alanglitum lo charli ahin alang atum si paphrangji aphansi alanglitum aphan labangso hostel kimrangponlo. Lasi ladak penang an student atum do, lasi alanglitum pen le lamthe si arjupon nang post kurde. Oh, ladak thedong lapen therebasa riso ejang atum jasemet lo charli ahin ansose paphrangji pu alanglitum heloving pen ladak labangso hostel si dolo, ladak ke kejoi alanglitum chiklo jon abaino sami pipon nangne sami alanglitum pen le arjupon. Medu pensi dolo ladak. Penang si, konatsi charlidun non mate? Parpha si charlidun. Ante nangli rong ke? Thedong. Alangli ke thedong pen lason thangta riso ejang atum penang an ladak lahelo neliphi labangso hostel lo, penang paklang pon itum la. Inut, la alangli ta inut student lo, lasi ladak penang an ningkan alanglitum dak dolo. Lasi komantu ningkan pen lo dak do ke nangli? 2019. 2019. Nangli nasi charlidun? Yes, ME school. ME school alongsi charlidun. Ante nangli rong ke? Thedong. Oh, alangli sitame thedong mate inglong arlok kedo hako pen kedo Karbi arat atum hadak ke thedong ahavar pensi alangli sitame ladak ansose kedam kevang ke, kesung ajoine si labangso hostel alongsi dolo. Laso hostel along do pen nangli penang an avarsai longlo ma? Longlo. Oh, pini thang akesung ave bo dak ke? Ave. Ave. Lalo, ladak abangke alanglitum sitame nangthandunlo, ansose keduk kelak riso ejang atum aphansi labangso hostel kimrangponlo, lasi lason thaksi penang an a-room do ladak, kadokave pen non abangke room kep ta sose labangso hostel along do. La alanglitum kedo adim nanglangtha. Labangke ala hostel bed lo, lapen lapu ta hostel bed lo, lapen roommate alanglitum bang kethom bang phli sitame dak share ponme, lapen lapu ke bathroom lo, bathroom sitame attach hong dam nangne, lapu facilities keme, lasi Kache Baideo Rongpipi, local MAC mate Socheng Dhenta constituency MAC, Che Baideo Rongpipi alangli kem, alanglitum kematha mesen ajoksi nga lapuson keduk kelang underprivileged student atum aphan, underprivileged children atum aphan lapuson avarsai kepipon ke mepiklo pusi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame hokponji. Lason mathasi penang an, non make angsong, two story sitame, kimrang ponpe lang sitame, bathroom sitame attached do, electricity pen chenglok, water system pen chenglok, non make la neli sitame jo, water pump sitame, semar ponlo lapen, tubewell sitame do. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.